Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-went ɣer tedwilt-agi ara d-nawi i tṣebḥit n wass-agi n ssebt, 26 tubeṛ 2025, ɣef temlilit i d-yellan iḍelli deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, temdint n Tizi Wezzu, di Buxalfa, la périphérie n Tizi Wezzu, ilaq ad tt-id-nini akkagi, gar terbaɛt n la JSK akked terbaɛt l'US Monastir n tmurt n Tunes, i terbeḥ la JSK sin yiswiyen ɣer yiwen, d acu kan, terbeḥ-itt s ccedda, teṣɛeb temlilit, ṣṣḥab n Tunes, Monastir, rzan-d ar dakini, évoluyen i lleɛb-nsen, ukin-d, u ruḥen-d, qrib i ferḍen ɣef la JSK, le match nul, ma mačči ad terbeḥ timlilit, xaṭer xedmen lmeǧhud-nsen bac ad rebḥen. Uraren akken iwata. La JSK diɣen turar, lameɛna mazal tesɛa kra iɣeblan i f ara d-nehder, bien sûr, akka i direct akini. Tzemrem même ula d kunwi, ma tebɣam ad d-tilkim, wid ara d-ikecmen yid-neɣ akka tura ar zdat, ad neqqim ciṭuḥ, ad d-nefk le point de situation akkit, d acu-tt temlilit, amek i tɛedda, d acu i ixuṣṣen deg-s, et cetera, et cetera. U kunwi, d tagnit anda tzemrem ad d-tessiwlem s ttawil n Viber ar 07 72 13 88 88. Bien sûr, ad nebdu kan le héros, hein? Azamul n match d wakini, Laḥlu Axrib. Sin iberdan i yeffeɣ face à face, ur yerrat ara les filets, yewwi-d abalun daxel les bois, ɣef wayakini Laḥlu d netta, donc, i le héros du match, le héros du match, le héros. Surfet-iyi, voilà, vraiment yetturar akken i tlaq. Ncallah kan ur ttaɣem ara s tiṭ, wid yettaɣen s tiṭ, ur ilaq ara taɣen s tiṭ, ilaq ad ikemmel akkagi, ad yerbeḥ ar zdat, u ad yesserbeḥ tarbaɛt n la JSK. Donc, Leḥlu Axrib, snat les occasions, ur tent-yerrat ara, d ayen i yefkan l'occasion i la JSK bac ad terbeḥ timlilit akini. Bien sûr, imi d-yewwi iswiyen, rebḥen yid-s les joueurs i t-iɛawnen, ula d nutni uraren, akka tettwalim dakini, d lferḥa n les joueurs, imi d-yewwi Axrib, yewwi-d iswi amezwaru, umbeɛd deg iswi wis sin diɣenni, yessefreḥ akkit imdukal-is, yessefreḥ le staff technique-ines, yessefreḥ imḍebbren n la JSK mebla ccek, u diɣen yessefreḥ le grand public, le grand public i d-yerzan, attan la photo de famille akken qqaren, ar deffir c'est le stade Ḥusin Ayt Ḥmed i yeqqlen tura d amkan anda ttruḥun ttẓurent, mačči ttwalin kan la JSK, ttzuren annar akini, ttruḥent-d temɣarin, imɣaren, ttruḥen-d warrac imecṭaḥ, tulawin, aṭas i d-ittruḥun ar dakini, ttwalin le match, ttwalin la JSK, ttaken-as lqima i la JSK, bien sûr, bac akkenni ad teddu ar zdat, ncallah ad d-tuɣal akken tella zik, xas yeɛni zik, ur d-yettili akk wayakini, ha? D acu tura, deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, les conditions d lɛali-tent, donc imekwan anda ara qqimen ur ttɣiman ara yimdanen ɣef ssiman, ma ḥarben wid yettruḥun ar dihina ɣef les sièges-nni, ad yeqqim d le stade, akka am les stades n tmura n ddunit merra, d le stade nwala-t yelha. D acu kan, nrumarki yiwet lḥaǧa, les bois-nni n lǧiha tacerqit, yexṣer cwiya wakal dinna, yexṣer le gazon, ur neẓri ara ma yella, amek ara t-xedmen, amek ara t-réparin. Nwala quand même, il y a une détérioration i yiwen umkan, dinna i les bois, rrif les bois akk-ya. Donc, ncallah kan ur d-yettawi ara lehlak ar wanda nniḍen. Donc, annar Ḥusin Ayt Ḥmed daymen yeččur, la JSK tebda tettaf iman-is imi trebbeḥ tura. Axaṭer ma ur trebbeḥ ara, kam yilin diɣ aṭas i d-ittruḥun, am akken i d iɣriben deg unnar-agi, annar lɛali, d annar-ines, en quelque sorte, moralement, xas yeɛni n ddewla, mais d annar n la JSK, donc tebda tettḥussu ines, imi d-tettruḥu, imi trebbeḥ akkagi. Donc, ncallah ad tkemmel akka lḥala-yakini, tarbaɛt n la JSK, imahat ad taf, ad terbeḥ fell-as. Tura, bien sûr, tetteddu-d la phase des groupes. Le tirage au sort ad d-yili ass n letnayen akini zdat-neɣ. Voilà, dɣa le texte d-iffɣen di le site officiel de la Confédération africaine de football. Donc, qui va organiser le tirage au sort de la phase de groupe de la Ligue des Champions saison 2025-2026 et de la CAF dernier. Donc, le groupe la CAF dernier. Ass n letnin, 3 novembre 2025. La cérémonie-akini ad d-tili ass n, donc, ad d-tili deg les studios n Super Sport i Johannesburg, donc, i l'Afrique du Sud, ɣef 1 d asawen, 1 n l'Afrique du Sud, 1 n l'Afrique du Sud, normalement, on a le même horaire yid-sen. L'Afrique du Sud, normalement, nekkni Lezzayer, ayen as-nniɣ, amek i s-qqaren akken i Greenwich, akken yettɛedday ɣur-sen, yettɛedday ɣur-neɣ, yeqreb akkit ɛla kulli ḥal. Donc, normalement, dinna ara d-yili wayagi. D'ailleurs, ass-akini, normalement, même di l'Europe, le même horaire i sɛan akka am nekkni, hein. C'est, yeqqel-d l'horaire d'hiver, neɣ amek i t-semmin dinna. Donc, ur yesɛi ara le décalage-nni n ssaɛa par rapport ɣer wussan iɛeddan. Ad nuɣal ar temlilit n la JSK, donc, Leḥlu Axrib d netta i d-yufraren i temlilit-akini, xas llan wid i t-id-iɛawnen. Bien sûr, tamezwarut ad d-nawi wid i d-ikecmen akkit yid-s, akka d-tettwalim dakini, d Ḥadid, Neccaṭ, Madani i d-yuɣalen ar, bac ad yurar, yurar akkit lmatch akken ma yella, ad d-nawi awal fell-as, axaṭer yexdem yiwet lxelṭa, mačči d lɣelṭa, mais ur yessaweḍ ara ad iqerreɛ yiwen umyurar n Tunes, qrib i d-yewwi le but winna, taggara iḥudd Rebbi, yella Ḥadid i iquran ayakini. Donc, Ḥadid, Neccaṭ, Madani, Belɛid, Ḥamidi, Buǧemɛa, Ṣar, Budebbuz, Leḥmari, Axrib akked Mesɛudi. D wikini i d-ikecmen deg uḥric amezwaru. Kecmen deg uḥric amezwaru, d nutni i d les principaux. Sin ɣer-s, bien sûr, Zimbabwe ihegga-d tarbaɛt akini, Ben Rabaḥ, Ben Lɛawel, Buṭ, Cirir, Ben Caɛ, Ben Ɛṭiya, Izem, Malki akked Meḥyus, akken ad uraren deg uḥric wis sin, ad d-yessekcem deg-sen. Wid yessekcem exactement, yessekcem-d Meḥyus deg umkan n Mesɛudi di dqiqa tis 67, Buṭ yessekcem-it-id deg umkan n Ṣar di dqiqa tis 79, Cirir yessekcem-it-id deg umkan n Malki di dqiqa tis 79, Belɛawel yessekcem-it-id deg umkan n Ḥamidi di dqiqa tis 85, Ben Ɛṭiya yessekcem-it-id deg umkan n Neccaṭ di dqiqa tis 85. Acu ad d-nini ɣef temlilit? Tikkelt nniḍen llan-d les ratages. Les ratages, c'est la précipitation, yella les ratages diɣenni, la précision. Llan wid yekkaten, teḍra-d iḍelli diɣenni, ad wten abalu, ad ttirin ar les bois, ad truḥ ar upuṭu. Ala, ilaq ad fehmen belli ar daxel les filets ara kkaten abalu. Neɣ mi ara ten-ssufuɣen s nnig la barre transversale, non, xaṭer. Mačči d bac ad sen-nemmel d acu i le football, mais akkagi, winna c'est le jeu, c'est le jeu, ulac fell-as. Mais yella wanda d lɣelṭat, nwala yiwen une action, yiwen umyurar, i lweqt ideg yezmer ad d-yefk aballon i umeddakel-is ar d akessar, bac akken i winna yezmer imahat ad d-yawi iswi, il préfère ad yerna ad idribli ciṭuḥ, ad yaẓ ar zdat, u ad yettiri, u mbeɛd yessufeɣ-it ar berra, wamara. Ilaq, c'est très important, yellan l'esprit de groupe, anda imyuraren ad ttxeyyiren xir ad yefk aballon i umeddakel-is, ula ad yessigi d netta bac ad d-ibin yewwi-d le but neɣ kac ḥaǧa. Ma yerraṭi, c'est un mauvais point fell-as. Llan wid i nwala akken ur d-neqqar ara ass-agi ismawen-nsen ar zdat, ma ɛawden xeddmen lɣelṭat akka am tidak-nni, ad ten-id-nader, axaṭer ur ilaq ara, axaṭer am akken d asexṣer, ad tesxeṣreḍ l'équipe-inek. Donc, voilà. D acu ara d-yerran lwelha diɣen, bien sûr, ɣef Bada akked Merɣem, d wikini iban belli amkan-nsen iṣeḥḥa, malheureusement ɣaben, c'est des blessures, voilà. Tuɣal kan ɣef Madani, Madani yekka-d tikkelt-akini, mais malheureusement ẓẓay la défense, axir amer ad t-issali le milieu, neɣ ad t-issali ɣer, balak l'attaque, ula ad t-yettaǧǧa i la défense, c'est risqué avec Madani. Ɛla ḥsab akken twalaɣ nekkini. Teẓram lɣelṭa i yexdem imi texṣer contre la JS Saoura zzman, d akini yecceḍ, ayen yecceḍ, amek ara tecceḍ deg lmatch akka minna. Umbeɛd texṣer terbaɛt n la JSK. Tikkelt-akini diɣenni, ad twalam, iruḥ ad iqarreɛ joueur adverse, tuɣalin yeɣli ɣer lqaɛa, umbeɛd ajoueur-nni n Tunes yewwi aballon, yeffeɣ face à face akked Ḥadid, iḥudd Rebbi yella Ḥadid en forme, comme toujours, iqurreɛ-d aballon-nni. Donc, voilà, d ara d-nini globalement ɣef temlilit-akini. Ass-akini, di tɣamsa, wwin-d akk awal lɛali ɣef Axrib, surtout, akka tettwalim dakini, compétition Axrib Superstar, akka tettwalim dakini, et c'est mérité, bien sûr, Axrib, akkagi, Superstar, akka tettwalim. Donc, axaṭer yurar timlilit lɛali. Balak kan, nniɣ-as, imahat ansi-yi ad d-nsali Axrib, ad t-id-nwali, yewwi-d awal di le canal du club, yewwi-d awal, ansi-yi ad t-id-nsali dakini, surfet-iyi, ad s-id-nsel i wawal i d-yenna, voilà, surfet-iyi, surfet-iyi, anda-t Waxrib, Axrib, voilà, atah da, donc, capture, Axrib, ata Axrib, ad s-nsel d acu i d-yenna i le public. Atan ɣur-wen Axrib d acu i d-yenna i le canal du club, ad s-id-nsel d acu i d-yenna. Ah, truḥ, truḥ, truḥ-aɣ l'image, truḥ-aɣ l'image, ad nuɣal ɣur-s, ad tt-id-nqelleb akkagi dqiqa kan, ad as-id-nerr Axrib, anda-k Axrib, yewwi-d awal, xedmen-t-id à la une, la page Facebook n la JSK, anda i d-yenna, yehda-d ayen akini, les deux buts i d-yewwi, d netta i le héros du match, ad s-id-nsel i Axrib, ata dakini ɣur-wen. Atan asawaḍ ɣur-wen tikkelt-agi, ncallah ur yettruḥ ara, ha? Voilà. Azul fell-awen, la qualification dagi, wala Si Mḥemmed, Ayt Ḥmed. Dagi supporters akk i d-yusan dagi ɣer stade, la wid yellan dagi l'Algérie, la di lɣerba. Ad ken-iḥfeḍ Rebbi, ncallah. Kunwi toujours deffir-nneɣ, ad ken-iḥfeḍ tura. Ncallah, ad ken-yessefreḥ mmi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Oui. Ttɛawaden si lbaraka, baraka, Mass Axrib, ad k-iḥrez Rebbi. Donc, voilà, Axrib, imi d-teslam, yewwi-d awal i Canal du Club, yenna-yas ad tt-id-nawi, akka ad tt-id-twalim, voilà. Ɛeslama-k i Tagragra, i d-yennan azul fell-awen, c'est le Maradona kabyle, tanemmirt-ik. Ben oui, yetturar mliḥ, yeḥrec surtout, il est, akken qqaren, c'est un chasseur de but. Akka ara d-nini, c'est un chasseur de but, axaṭer les attaquants n ṣṣeḥ, c'est des chasseurs de but. Yettaṣed-d les buts, yettaṣed, nekk ttaṣadeɣ-d ifrax, asmi lliɣ d amecṭuḥ. Xedmeɣ lkarita deg ifrax. Ama yella qqareɣ-asen i kra n yimdukal-iw, ttqeṣṣireɣ yid-sen. Nniɣ-as amer yella Tribunal Pénal International deg ifrax, tiyi terwi fell-i. Tiyi ad iyi-skecmen deg-s. Donc, aṭas i, Allah, aṭas i nɣiɣ deg ifrax. Allah ɣaleb, c'est l'ignorance. C'est l'ignorance, hein. C'est l'ignorance, akka. On est ignorant, ur nessin ara d acu, asḍad tura keččini, timerqemt, asḍad tagḍiḍt, asḍad d-iččir, bu testayes, aḥaǧu, wellah, ha-ten-id uṣladeɣ merra. Lxedma, kan qqaren akken, xedmeɣ un génocide deg-sen. A Rebbi, ɛfu xlaṣ. Mais d qella n lefhama, ur nessin ara d imecṭaḥ, mi ara d-kkreɣ ttawiɣ tirbulat, meẓẓiyeɣ, meẓẓiyeɣ imir. Ttaṣadeɣ-d ifrax. Llan wid i ttaṣadeɣ, setteɣ-ten, setteɣ-ten. Ad ten-id-awiɣ, ad sen-kkseɣ rric, ad ččeɣ ciṭuḥ n weksum. Mais diɣenni, llant les périodes ur ilaq ara ad d-tasḍadeḍ, nekkni ur ten-nessin ara imir. Lweqt-nni ideg ttarwen, sɛan timellayin, uqmen akkit, ur ilaq ara yiwen ad yaṣḍad di teswiɛt-nni, ay axaṭer ma yella tenɣiḍ tagḍiḍt, tagḍiḍt tettɛecci sufella tselnin. Donc, arraw-is wara ten-iceččen, ad mmten ula d nutni. Malheureusement, ur nessin ara, ur d-nufi ara beɛḍ ad aɣ-yini, ur ilaq ara ad txeddmeḍ akka. Nekkni ɣur-neɣ, af-d lɛecawit yid, nettqellib leɛcuc, nettqellib ifrax, nettaṣḍad-iten s tirbulat, et cetera. Donc, nekk ttaṣḍadeɣ ifrax, malheureusement, tura ndemmeɣ. Mi netta yettaṣḍad leḥlu axrib, yettaṣḍad les buts, d lɛali, ncallah ad ikemmel akkagi, ad yessefreḥ le public i d-yettruḥun, mi ara d-ruḥen keččini, iḍelli ruḥen-d l'équivalent, acḥal i d-iruḥen le public, yeččur le stade, ma tesferḥeḍ-ten, d ttwab, eh ben oui, d abalun, mais c'est comme ça. Donc, voilà, d acu ara d-iniɣ, timlilit tɛedda akken iwata, ulac kra, yeɛni, i d-yeḍran, au contraire, l'esprit sportif d watmaten-nneɣ n Tunes, nwala diɣenni, ad d-nawi awal ɣef Zimbabwe. Zimbabwe i nwala yezɛef i kra n tegnatin akkenni, anda d-iban yezɛef, mais enfin yezɛef, mačči yezɛef, ad d-nini, imahat yuqem, dégoûté. Dégoûté imi ttṛaṭin les joueurs-ines, yemla-sen amek ara uraren, meɛna ttṛaṭin. Alors, imi ttṛaṭin akkenni, ur yebɣi ara, ur yebɣi ara ad yettwali akkenni lḥala-nni. Nettwali-t kan di la télévision, ttaken-d les images-ines. anda ur s-yeɛǧib ara lḥal akkenni. Bien sûr, ar zdat, imahat ad d-yuqem, il va tirer les conclusions ilaqen, voilà, bac ar zdat la JSK ad tuqem, ad taẓ ar zdat, ur txeṣṣer ara les, inna-ten akkenni, donc les ratages akkenni, ad tessenqes kra deg-sen. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ, wen-iniɣ tanemmirt-nwen, s win yessnen ad d-yessiwel, umbeɛd yeḥbes, ulac fell-as. Wen-iniɣ tikkelt nniḍen, tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ. Wid ara iwalin la vidéo-yakini, il faut ad txedmem j'aime, ad txedmem des commentaires, ad tpartajim, d lemɛawna n la chaîne pour la rendre plus agréable, plus ad tt-ttwalin wiyaḍ, llan widak ur tt-issinen ara, c'est l'occasion ad tt-issinen. Voilà d acu ara d-iniɣ, balak kan ad d-fkeɣ ismawen n wid i d-ikecmen, oui, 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 oui. Llan wid i d-ikecmen, wid i d-ikecmen, effectivement, wwiɣ-ten-id, yecba-d Rebbi neɣ xaṭi, deg uḥric wis sin, llan kra les joueurs kecmen-d, ẓriɣ ara anda qqlen. Ah. Daki, non, non. Daki, non, non. Voilà. Ata les remplacements i d-yeḍran, donc yekcem-d Meḥyus, yeffeɣ Mesɛudi, yekcem-d Buṭ, yeffeɣ Ṣar, yekcem-d Crir, yeffeɣ Malki, Belɛawal, yeffeɣ Ḥamidi, Ben Ɛtiya, yeffeɣ Neccaṭ. Neccaṭ aṭas i t-yekritikin di les réseaux sociaux, hein. Lmatch akkenni, aṭas i t-yekritikin, nnan-ak yettazzal kan bla le résultat, yettazzal, les passes-ines ur qeɛdent ara, les centres-ines ur qeɛden ara, donc yuqem cwiya, ixuṣ cwiya i lmatch akkenni. Espérons le match i d-iteddun, le match i d-iteddun tura, inchallah ad d-yuɣal, ad yurar xir le match akkenni. Awal aneggaru ɣef temlilit i d-iteddun d terbaɛt n la JSK. Donc la JSK ad turar nettat akked la JS Saoura, gar-aneɣ kra n wussan, ass n 28 neɣ 29, ass n 29 akkenni, donc la JSK, espérons ad d-tawi un bon résultat di Beccar, di Beccar ara turar, di Beccar, donc nettraǧu ad nwali. Normalement le 29 ara turar la JSK, donc aywa, surfet-iyi kan. Normalement le 29 ara turar terbaɛt n la JSK, le match-ines akked la JS Saoura. Attention, la JS Saoura tuɛer, surtout deg wakal-is, xaṭer tiswiɛin mi ara turar ad terbeḥeḍ, mais tesɛa le problème la remontada. Tanemmirt-nwen, ar tufat.